Es posible que el Speed Corona del eje delantero de tu Valtra BM125 se haya dañado ya por desgaste, por tiempo, pero hay algunas razones que pueden haber acelerado ese desgaste. Primera causa, bajo nivel de aceite, aceite incorrecto o aceite con agua. Esto acelera brutalmente el desgaste del Speed Corona. Segunda causa, el eje delantero de tu tractor no está diseñado para trabajar activado en 4x4, en superficies duras como el pavimento, y menos con giros cerrados en esta misma superficie. Esto genera tensiones internas en piezas como el Speed Corona. Tercera causa, cuando estás armando el eje delantero, la parte del Speed Corona, y le das un mal ajuste, el juego es incorrecto o un rodamiento está en mal estado o montas piezas que más o menos están buenas, eso también afecta directamente la vida útil de tu Speed Corona. Por último, estos son algunos síntomas que pueden mostrar que el Speed Corona de tu Altra BM125 del eje delantero está en mal estado. Zumbidos o sonidos extraños en el eje delantero, traqueteo o golpe al acelerar o desacelerar.